مرحبا بكم الناس الكل. Donc une nouvelle vidéo باش نعملوا فيها donc deux autres exercices. Donc في الفيديو هذه باش نعملوا deux exercices, l'exercice 6 et l'exercice 7, toujours par rapport لل dipôle RL et la bobine. Ok. Exercice numéro 6. Donc en fermant à l'instant t égale à 0 un circuit électrique renfermant une bobine de bornes A et B. معناها عندنا une bobine عندها deux bornes A et B. Ok. و d'inductance L égale 470 millihenry et de résistance interne petit r égale 10 ohms. Celle-ci se trouve parcourue de sa borne A vers sa borne B par un courant d'intensité I de t égale 0,006 t au carré. Donc c'est un courant variable. كيفاش نعرفوه variable? Puisque I dépend du temps. معناها إذا كان الوقت يتبدل تشوفوا, donc I de t, donc I de t là, c'est égal 0,006 t au carré. Donc si t change, augmente, le courant, il augmente. Ok. Donc là, voilà, donc c'est un courant variable. Premièrement, exprimer la tension UAB en fonction de L, petit r et t. Très bien, donc j'écris exercice numéro 6. Déjà, باش نرسم ال schéma نتاعنا. Donc là, عندنا une bobine عندها deux bornes, donc tac tac tac. Donc là, vous voyez là, عمل ال symbole نتاع ال bobine. ال bobine en fait, puisque عندها inductance وعندها résistance interne, il a utilisé ce symbole. معناها L هذه فيها كان l'inductance, عبارة une bobine purement inductive, معناها ما عندهاش résistance interne, associée en série avec un petit, enfin un résistor de résistance petit r. Ok. Voilà, c'est parmi les symboles en fait, اللي شفناهم en fait في ال cours initialement, les symboles de la bobine. Donc là, قال لك le courant, il va, donc هذه ال borne A, هذه ال borne B, وقال لك ال courant يدخل من A vers la borne B, donc هذا ال courant I. وقال لك UAB هي tension هذه. Donc UAB كي يقول UAB, donc le point الاولاني هذا اللي بدينا منه, donc لازم هذاك يكون هو في الراس نتاع ال flèche. Donc là, voilà. Donc A, B. Donc avec la flèche orientée vers le point A. Très bien. Donc là, اللي طالبه هو في ال question, premièrement, قال لك exprimer la tension UAB en fonction de L, R et T. Bon, UAB là, normalement, c'est la tension de la bobine. Juste, il faut faire attention par rapport à un truc, parce que نحن, ok, قرينا la formule de tension de la bobine, U bobine هي L fois dérivée de I par rapport au temps plus petit r fois I, ok. Mais à condition que cette tension تولي تكون في ال sens inverse du courant. معناها اذا كان courant داخل هكا لازم ال tension هذيك تكون معناها في ال sens opposé نتاعها. Donc c'est le cas ici, vous voyez, donc le courant داخل منا, ال tension اللي يحب عليها هو c'est UAB. Ok. Donc UAB هي ال tension نتاع ال bobine. Donc نجم نكتب directement, c'est égal L fois dérivée de I par rapport au temps plus petit r fois I. Très bien. Donc exprimer la tension UAB en fonction de L. Donc voilà, عندي L en fonction de R لهنا et en fonction de T. Très bien. Donc là, mais فما حاجتين en fait زايدين, فما ال I en fait زايده لهنا. هو ما قاليش exprimer en fonction de I. Donc اذا كان ما قاليش exprimer en fonction de I, معناها ما يحبش ال I تظهر لهنا. Donc شنو لازمني نعمل? Bah juste نعوض ال I اللي لهنا par ال I اللي عطاه لي هو لهنا. Ok, et comme ça باش تظهر لي en fonction de t. Donc باش نجم نعوض لهنا لازمني نحسب dérivée de I par rapport au temps. Donc نعرف لي dérivée de I par rapport au temps, donc c'est égal 0. Donc là, كيما تعرفوا en fait في ال maths قريتو اللي a x carré, ال dérivée نتاعها هي 2 fois a fois x. Donc là, c'est pareil, عباره ال a هي هذه وال t au carré هي x au carré. Donc ça fait 2, donc pardon, donc 2 fois 0,006 fois t. Ok. Voilà. Donc ça, c'est égal à combien? Donc ça fait 0,012 t. Voilà. Donc هذه la dérivée de i par rapport au temps. Donc UAB, شتولي. UAB, bien sûr, c'est un UAB de t, ça dépend du temps. Donc c'est égal L fois dérivée de i, معناها L fois 0,012 t plus R fois 0. Alors, R fois I, I هي 0,006 T au carré. Et donc, ça donne UAB de T هي 0,012 fois L fois T plus 0,006 fois petit r fois T au carré. Et voilà, donc, on a exprimé UAB en fonction de L, on voit bien là, en fonction de L, en fonction de petit r et en fonction de T. Voilà. Donc, ما عندناش حتى une autre variable à part les constantes. Donc, les constantes, c'est pas un problème, mais toutes les variables, لازم تكونوا هما les variables قال لك exprimer لي en fonction de, OK, ولا d'L. Voilà. Deuxièmement, calculer la valeur de UAB 10 secondes après la fermeture du circuit. Ok, ben là c'est facile. Deuxièmement, donc UAB de 10. وقت اللي l'instant t égale à 10. Donc لهنا UAB de t معناها c'est une expression qui est valable quel que soit l'instant. Donc إذا كان نحبوا نشوفوا l'UAB après 10 secondes, eh bien ما عليا كان نعوض l'UAB لهنا. Ok. Donc c'est égal à combien? Voilà, c'est égal 0,012 fois L. L هي قداه؟ 470 millihenry. Donc هي 470 نحولوها بال henry, donc تولي fois 10 moins 3 fois T. T هي 10, combien? قال لي 10 secondes. Donc ما فماش حتى تحويل puisque l'unité de base نتاع ال temps هي seconde, donc fois 10. من بعد plus 0,06 fois R, la résistance interne هي 10. Ok, donc c'est en ohm, donc ما نبدل حتى شيء, fois T au carré. Donc T au carré هي 10 au carré, donc fois 10 au carré. Et donc ça fait, ok, donc لازمني une petite calculette باش نحسبها لهنا ونعطيكم le résultat. Hop, donc je fais 0,012 fois 470, donc ça fait ça, ونضربها في 10, bon, 10 moins 3 fois 10, en fait تطلع لي fois 10 moins 2, donc معناها fois 0,01. وإذا نزيدها قداه؟ Donc نزيدها 0,006 multiplié par 10 puissance 3, donc اللي هي تطلع 6 هذايا, donc تطلع لي 6,05, نجم نحطوها virgule 06, voilà, exactement 564 volts. Ok, voilà, donc هذيك la tension UAB après 10 secondes. ثبتوا في ال calcul وقولوا لي en fait si vous voyez une erreur. Normalement, c'est bon. Ok, voilà. Donc il faut faire attention par rapport aux unités parce que c'est très important. كي تعملوا des calculs لازمكم تاخذوا ديما les unités dans le système international. Le temps, c'est en secondes, l'inductance, c'est en henry, la tension, c'est en volts, l'intensité du courant, c'est en ampères et ainsi de suite. Ok, c'est très important, sinon le calcul يطلع لكم غالط. Ok, on passe à l'exercice numéro 7. Donc exercice numéro 7. Donc شنو يقول؟ On relie une bobine AB d'inductance L égale 0,1 Henry et de résistance interne négligeable, معناها petit r égale 0, à un générateur de courant variable. Ok, donc c'est un générateur et un courant variable. Donc là, شنو باش يصير؟ Conséquence, معناها فما un courant qui va circuler dans la bobine, puisque le courant, il est variable. Donc forcément باش يصنع un champ magnétique variable. ال bobine باش تلقى روحها موجودة في champ magnétique variable اللي صنعته هي بيدها. Et donc elle va subir le phénomène d'induction magnétique et donc باش تصنع un courant induit. Voilà. Donc l'évolution au cours du temps de I est illustrée par la courbe de la figure 2. Voilà, donc la courbe de la figure 2 يعطينا اللي le courant, c'est un signal en dents de scie. Ok. Voilà, et il est croissant, بعد يهبط, بعد يطلع, بعد يهبط, et ainsi de suite. Lors de la fermeture du circuit, un phénomène d'auto-induction prend naissance dans la bobine. Donc هذه فهمنا علاش. Ok. Donner l'expression de la tension UAB au cours des deux phases pour T variant de 0 à 0, 50 millisecondes. Donc déjà, باش نرسم لهنا le schéma نتاعنا هذا باش نجم نوريكم عليه. Donc là, ناخذ le schéma ici. Voilà. Donc là, عندي le courant I en milliampères, faites attention. لهنا عندي le temps en millisecondes. Donc là, il faut aller 1, 2, 3, 4. ونطلع 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hop, comme ça. ومن بعد نهبط لهنا. Ensuite, ناخذ encore une fois. Donc 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hop, comme ça. بعد نهبط ل 0. Voilà. Encore une fois. 3, 4, 5. بعد نهبط ل 0. Voilà, donc ça c'est un signal en dents de scie. Très bien. Le maximum là, نتاع signal نتاعنا c'est 120. Ok. لهنا عندنا 0, لهنا عندنا 50 ولهنا عندنا 100, ainsi de suite. وهو اش قال لنا في ال question? Donner l'expression de la tension UAB au cours des deux phases pour t variant de 0 à 50 millisecondes. معناها عطيني l'expression de UAB de t, معناها la tension aux bornes de la bobine في ال phase هذه. Donc ال phase الاولى هو قال لي entre 0 et 50 وقال لك les deux phases. ال phase الاولى هي ال phase de la montée لهنا وال phase الثانيه هي ال phase de la descente. Ok, donc باش نقولوا donc ال phase هذه شنو هو الفرق بيناتهم؟ Donc هذه هي c'est 40 لهنا. Ok, donc phase 1, donc بين 0 و 40 millisecondes. يحب يطلع ال UAB. بقى نعرف ال UAB de T هي L fois dérivée de I par rapport au temps plus petit r fois I. Mais R fois I, c'est égal à 0 puisque la résistance interne est négligeable. Très bien. Mais نشوفوا لل I, en fait, c'est une droite. تشوفوا في I, en fait, sur cette zone-là, من 0 حتى 40, c'est une droite croissante. ونعرفوا en fait l'équation d'une droite, ça s'écrit comment? معناها I de T base تتكتب هكا AT plus B parce que c'est une droite linéaire même. Donc I de T, c'est égal à A fois T tout court. Ok, parce qu'elle passe par l'origine لهنا. Ok, donc لهنا A fois T. Du coup, ال pente هذه ال A كيفاش نطلعوها؟ Eh bien, كيفاش نطلعوها؟ ناخذ deux points. Donc ناخذ le point هذا وهذا نعمل ال pente نلقاو ال pente de la droite. Donc ok. Donc la pente de la droite هذيك هي dérivée de i par rapport au temps. Ok. La dérivée de i par rapport au temps هي la pente de la droite. Donc dérivée de i par rapport au temps هي c'est égal à quoi? ناخذ deux points. Allez, ناخذ deux points. ناخذ le point هذا و le point هذا. Donc هذا l'ordonnée نتاعو c'est quoi? 120 وهذا l'ordonnée نتاعو 0. هذا l'abscisse نتاعو 40 وهذا l'abscisse نتاعو 0. Donc dérivée de i sur dt اللي هي la pente, c'est égal à 120 moins 0 divisé par 40 moins 0. On fait attention aux unités. Donc là, l'unité الفوقانية هذه 120, c'est en milliampères, donc normalement نعمل fois 10 moins 3 ولهنا c'est en millisecondes, normalement fois 10 moins 3, mais comme 10 moins 3, 10 moins 3 نجم نسامبليفيهم donc نجم من غير ما نحط. Donc ça fait 120 divisé par 40, et eh bien ça fait 3. Ok. Parce que 3 fois 40, ça fait 120. Voilà, هذه dérivée de i par rapport au temps. معناها UAB, c'est égal à quoi? Donc UAB de t في ال phase هذيك, c'est égal L fois 3, donc ça fait 3 fois L اللي هي 3 fois L. قداش قال لي؟ 0,1 Henry et du coup ça fait 0,3 quoi volt. Ok, donc هذه UAB. Ouais, هو قال لي donner l'expression بركة. Bon, l'expression كنت نجم je m'arrête ici, ok. Donc نعمل tout simplement ça, c'est 3 fois L هكا. ما قاليش احسبها, mais bon, ça change rien. ال phase 2, في ال phase 2, du coup نتعدى اللي من بعد. Donc phase 2. Donc phase 2 هي منين لمنين؟ Donc de 40 millisecondes à 50 millisecondes. Donc là, comme d'habitude, نشوف اللي I de t, c'est une droite décroissante. Donc I de t est de la forme normalement. شنوة l'expression, c'est AT plus B. Là, parce que c'est pas une droite qui passe par l'origine, donc c'est pas une droite linéaire. Donc لازم فيها B أكيد. Mais نحن اللي يهمنا في هذا الكل حاجتنا بال dérivée de I par rapport au temps. ال dérivée de I par rapport au temps. ال dérivée نتاع هذه باش تطلع هي ال dérivée نتاع هذه صفر. Donc اللي هي ال A، وال A هي شكون؟ ال A هي ال pente de la droite. Donc ال dérivée نحسبوها ال pente de la droite. باش تحسب ال pente تاخذ deux points، ناخذ ce point-là وناخذ ce point-là. Donc voilà, donc نجم نقول le point الاول هو 120، le point الثاني شنو l'ordonnée نتاعو؟ 0. Donc 120 moins 0 divisé par l'ordonnée نتاع هذا 40 moins 50. Voilà, donc ça fait 120 moins 0 sur 40 moins 50. Je fais attention aux unités. Donc 120, elle est en milli ampères. وهذوما الزوز هذه en milliseconde. Donc فما 10 moins 3 لهنا و 10 moins 3 لهنا. Donc كي باش ناخذ en facteur 10 moins 3 باش تخرج لبرا وباش تسامبليفي مع 10 moins 3 normalement نتاع هذايا. Mais اذا كان تدخلوا بعضكم في هذا الكل، حاول directement ما تكسرش راسك ياسر، تعمل toujours transformation في ال système international. Donc comme ça ما تعملوش غلطه. Donc ça fait 120 divisé par 40 moins 50 اللي هي moins 10, et du coup ça fait moins 12. OK, moins 12. بالطبيعه l'unité شنو تكون؟ قاعد تقسم في courant على temps, donc تنجم تقول ampère seconde moins 1. Là, c'est pareil, hein. Donc là, c'est ampère seconde moins 1. Voilà. Donc هذه dérivée de i par rapport au temps, et du coup كي باش نحسبوا UAB de t هي donc L di sur dt اللي هي égale moins 12 fois L. Ok. Voilà. Ensuite, tracer la courbe représentant UAB, sachant que la base de temps est réglée sur 10 millisecondes et que la sensibilité verticale est 0,5 volts par seconde. Bon, ok, là, UAB هي L di sur dt égale moins 12 L, donc كان نحسبها باش تطلع moins 12 fois 0,1 اللي هي moins 1,2 volts. Donc, إذا كان باش نرسمها sensibilité du coup verticale هي 0,5 volts par division. معناها pour la première بالنسبة لل première phase لهنا، ال phase هذه croissante، اش قلنا نحن؟ قلنا c'est égal 0,3 فولت، ونحن قلنا ال division تعطيك 0,5 فولت. معناها en gros باش تطلع légèrement au-dessus من الشطر. كيفاش نحسبوا هذه؟ كي تحبوا تطلعوا exactement comment faire، تجي تقول لك تقول je sais que donc une division تعطيني 0,5 volt, donc x par exemple قداش معناها من division باش تعطيني 0,3؟ انا عندي 0,3. من بعد نعمل x sur 1, c'est égal 0,3 sur 0,5. Donc هذا يعطيني اللي x égale 0,3 sur 0,5، باش تجيك اكثر بشويه من ال moitié. OK, voilà. Donc par exemple اذا كان l'unité لهنا هذيا un carreau هو 1 سنتيمتر، معناها 0,6 من 1 سنتيمتر معناها تاخو 6 millimètres. OK, voilà. Donc ناخذ لهنا هذيا c'est la tension aux bornes de la bobine et donc ça fait une tension positive 0,3, hop, comme ça, sur cette zone là. Et après, à partir من ال partie الاخرى قداش تجي؟ Combien? Moins 1,2 volts. Moins 1,2 معناها deux unités. Donc là, moins 0,5, moins 1 ou 1,2, et bien باش تطلع تحسبوها de la même façon، باش تطلع لكم حاجه quelque part ici. Donc باش تعمل هكا، donc لهنا بتجي لهنا ال tension. ومن بعد donc le signal تشوفوه en fait, il est périodique, donc هذا باش يتعاود. Donc la tension نتاع ال bobine باش تعاود تولي c'est la même chose. Donc لهنا, hop, comme ça, منا tac, je corrige. Donc de là, voilà, comme ça. ومن بعد, hop. Ensuite, on fait ça. Voilà, en gros تتعاود نفس الحكايه بالضبط. Donc اذا كان خدمت على ال période الاولى. نجم من بعد je transpose ça en fait sur le reste de la courbe. Voilà, donc c'est tout pour cet exercice. Vous voyez, c'est pas compliqué. Il faut juste comprendre les différentes notions. Voilà, merci beaucoup et au revoir.